Sipulungekki pimeng ri lalenna Aggurung Bicara Ugi, bertemu kembali dalam pembelajaran bahasa Bugis. Kali ini saya akan membahas materi loroseng ada siamaseng. Tentu kalian tahu bukan apa itu loroseng?